Croeso i Gwarchodfa Natur Cenedlaethol Cors Gyfelog. Emyr Humphries, fi di'r prif swyddog rheoli ar gyfer tîm yn y Gogledd, a dwi digon lwcus i allu reoli safleoedd y corsydd yma yn Cors Gyfelog, Cors Geirch yn Pen Llŷn, a Corsydd Môn, sef Cors y Deiniog a Cors Bydeilio. Ac mae'r safle yma, wrthwch, da ni'n lwcus iawn. Mae'n rhan o'r prosiect Life ar gyfer corsydd crynedig, so da ni'n hapus iawn i gael y gwaith yma yn digwydd dros y 4-5 mlynedd nesaf ar y safle arbennig yma. Mae'r safle y gwarchodfa ei hun tua 37 hectar o faint, cors crynedig, y rhan fwyaf yn mynd yn gors sy'n trawsnewid hefyd. Da ni'n rheoli a berchen rhan fwyaf o'r safle. Mae gennym ni chydig i'r de sydd dan reolaeth Section 16, ond da ni'n rheoli'r rhan yna fel rhan o'r warchodfa hefyd. Ac y prif peiriannau rheoli da ni wedi defnyddio dros y blynyddoedd dwytha. Yn amlwg, mae gennym ni'r cyffylawdd yn ochr ni fan hyn, sydd yn beiriannau pori gwych ar y safle. Mae'r cyffyla yn enedigol o'r ffarm drws nesa, sef fferm Gyfelog. Ac maen nhw wrth eu bodd yn y natur yma, maen nhw wedi geniau magu yma, felly maen nhw maen nhw'n hapus iawn ac yn gwneud y gwaith yn wych i ni yma. Da ni wedi defnyddio peiriannau torri ar y rhan ucha yma yn y gorffennol peiriant. Da ni wedi defnyddio tractor a peiriant torri pwrpasol, soft track. Hefyd, da ni'n rheoli y sgrwb gymaint a fedrwn ni. Wrth gwrs, mae'r amodau gweithio'n anodd iawn ar y safle gan bod hi'n gors grynedig. Da ni wedi... Mae'r coed helyg yn y pelltar, maen nhw yn triple SI feature yn ei hunan, ond be da ni'n trio wneud ydy cadw just y prif nod yna fan acw a stopio'r tyfiant o fewn i'r gors ei hun. Felly mae hynna'n challenge bob tro ar y safle yma. Da ni wedi cael contractwyr yn y gorffennol fyny at ei gwddw. Ond maen nhw yn gwisgo siwtiau fel dry suits i allu wneud y gwaith. A hefyd da ni'n strimio rhanna jyst i agor o fyny lle mod i tyfu wyrach yn wyllt jyst fel llwybra pori ar gyfer y cyffyla. So dyna, ac wrth gwrs rhai o prif, da ni lwcus iawn, mae gennym ni brith y gors, y mas ffrit, so da ni'n gofod rheoli y safle ar gyfer hwnnw'n benodol, ddim gorbori, ond yn amlwg rhywfaint o bori. Mae gennym ni mosoglod pring yma hefyd. Felly mae'r lle jyst yn frith ac mae'n gartre da i nid ar y glaswellt hefyd.